Ruhiye! Qızım! Ruhiye, qızım, qaydasıñ? Siz menim qızımnı körmediñizmi? Siz menim qızımnı körmediñizmi? O, bilesiñizmi, güzel bir qızçıq, sarışın. Siz menim qızımnı körmediñizmi yoqsa? O bir daqqa bir yerde turalmay, daima çapqalay, sekire. Bar sabalarnıñ birinde men onı bala bağçasına alıp kettim ve cepçegine bir avuç ceviz ve alma qorusını qoydım. Ah, eger de evelden bilgen olsaydım, eger de bilgen olsaydım, siz menim qızımnı körmediñizmi? Menim qızımnı körmediñizmi? Siz anamnı körmediñizmi? Anamnı körmediñizmi? Siz anamnı körmediñizmi? Anam, anam, qaydasıñ? Menim dünyada eñ dülber anaçığım, bir danem. Çeçeklen teri, başında yavluğı. Aynı böyle yavluq anam olarnı ekimizge de bir türlü tikti. Men anamnı sesinden tanırım. Bu maña ananıñ baqqan közleri kibi sıcaq ve mulâyim. Onıñ elleri daim ötmek qoqu edi. Anam, anam, anaçığım, bu men, seniñ Ruhiye! Tışarıda o qadar şamata cihanda, anda bir kimseler ökürip ağlamanda handa ediñ ya, anam! Biz balalar epimiz pek qorqtıq o vaqıt. Zoya apte ise pencerege baqıp, bizlerni yorğanlarnen örtip, tınç oturmağa rica etti. Soñ etraf tındı ve men anamnı beklep başladım. Amma o kelmedi. Sıcaq te, ceviz ve alma hurusını ketirmedi. Başımdaki yavluğımnı tüzetip, özüne çıqıp quçaqlamadı. Qızım, Ruhiyem, qaydasıñ, qızım? Ruhiyem! Menim güzel qızım, menim bir danem, közümniñ ögünde Ruhiyem azbarımızdaki alma tereginden tüşken çeçeklerni avuçına cıyıp, töpege ata, kökke, küneşke baqıp aylana ve temiz, yañğıravuq ses ile Çiçekler yağmurı, çiçekler yağmurı dep şaqıldap kele. Soñ yanıma kele ve boynuma sarıla. Ah, menim qızım, qaydasıñ, qaydalardansıñ, menim qızım? Çiçek yağmurnı hatırlayım. Başımdaki yavluğımnı tüzetip turğan anamnıñ nazik qollarını kibi nazik çiçekler. Yapraçıqlar uçup, sekige centen saqnıp, nefemizni tutam. Men olarnı töpege atqanda, olar etrafımda küçücik beyaz köbelekler kibi aylanıp uça ediler. Anam külip dey edi, Sanki alma teregi meni pek seve ve onıñ içün başta maña çiçeklerni ediye ete, soñ almalarnı bağışlay. Közlerini yumıp, cebimden alma hurusını arayım, amma cebimde bir şey yoq. Qaydalardasıñ, anaçığım? Kim meni ellerden tutıp aylandırır meni, yavluğımnı kim baylar? Qaydasıñ, anaçığım, anam? Ruhiyem, Ruhiye qızım! Menim Ruhiyem dünyağa küzde keldi. Mola aynı şu künü çağırıldı. Bibiyçik onıñ quçağında yuqladı. Mola qulağına üç kere Ruhiyem, Ruhiyem, Ruhiyem degende, bibiyçik öz adını qabul etken kibi külümsiredi. Ah, qızım, qaydasıñ, Ruhiyem? Qızım, qaydasıñ sen? Zoya apte arabağa mindeñizmi? dedi. Bizni çoq vaqıt devamında bir yerge alıp kettiler. Epimiz analarnı çağırıp ağladıq. Zoya apte de ağladı. Soñ bizni ecnebiy bir yerge ketirdiler. Bir qapım qara ötmek berdiler. Soñ duamnı tutıp aldılar. Yavluğımnı da alacaq olsa da, men şamata qoparıp bermedim. Etraftakiler añlaşmaz, ya tilde laf ete. Maña olar Raya adını taqtılar. Raya, ne qadar hucur, tez söz. Anaçığım, men mından qorqam, mındaki divarlar qara, mında kimse külmey, azbarda bir terek bar, o da quruğan. Anam, alma teregi meni başqa sevmey yoqsa, men ne qalbat işledim, anam, qaydasıñ? Ruhiyem, Men seni taparım, eşitesiñmi? Men taparım seni, qızım! Ruhiye, men seni taparım! Anaçığım, anam, men bekleyim seni. Sen alırsıñ meni mından, men Ruhiye, Raya degil. Ruhiye, men seniñ Ruhiye. Anam, anam. Anam! Anamnı körmediñizmi? Anamnı körmediñizmi? Anamnı körmediñizmi?